Todo Manchay, Musa, La Molina y Cieneguilla disfrutarán de una noche espectacular. Muchas Producciones inaugura su equipo de sonido de última generación. Muchos quisieran bailar con ellos toda la noche, pero pocos tienen el privilegio. Discoteca Internacional Santos presenta de manera exclusiva, sí, toda la noche, a la orquesta de todos los tiempos, Los Claveles de la Cumbia de César Córdoba, presentando sus primicias 2017. Y le dan la bienvenida Los Muñecos de la Cumbia de Miguel Ángel Cora, Clavito. Totalmente renovado. Tu discoteca Internacional Santos. Un ambiente como tú te mereces. Seguridad garantizada. La mejor escenografía para una diversión asegurada. Ya lo sabes, este sábado 22 de abril inauguramos el potente equipo de sonido de Buche Producciones en la discoteca Internacional Santos desde las 9 de la noche, con la garantía de Buche Producciones, que presenta espectáculos de categoría A1 con el gentil auspicio de Pollería Santos Chicken.